hadiyatan ila muallifi tafasirul Jalalain al-Imam Jalaluddin Muhammad bin Ahmad al-Makhalli wal Imam Jalaluddin Abdurrahman bin Abi Bakar As-Suyuti rahimahumallahu ta'ala wa nafa'anallahu bi barakatihima wa bi ulumihima fid dharain amin. Syai'ulillahi lahumal fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillah fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Surah Thaha. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ngawiti ngaji sapa ingsun kelawan nyebut asmane Allah Ar-Rahmani kang moho welas asih ing dalem dunya lan akhirat sapa Allah. Ar-Rahimi tur zat kang welas asih ing dalem akhirat belaka sapa Allah. Suratu Thaha utawi surah Thaha iku makiyatun bangsa Makkah ing dalem tumurune. Wahia utawi suratu Thaha iku mi'atun 100 wa khamsun lan 5 wa salasuna lan 30 surah Thaha terdiri dari 135 apane ayatan ayate. Au wa arbauna utawa 40. Au arbauna utawa 40. Au wasnatani utawa lan loro. Au arbauna au wa arbauna utawa lan 40. Au wasnatani utawa lan loro. Surah Thaha merupakan surah Makkiyah yang mana surah ini diturunkan di kota Makkah. Jumlah ayat yang ada pada surah Thaha yaitu terdiri dari 135 ayat. Semuanya
surah Makkiyah kecuali ayat 120 dan 121, yang mana ayat 120 dan 121 merupakan surah Madaniyah, surah yang ayat Madaniyah, ayat yang diturunkan di kota Madinah. Sedangkan surah Toha ini diturunkan setelah turunnya surah Maryam. Toha, Allahu utawi Gusti Allah. Allahu utawi Gusti Allah iku a'lamu luweh muganeni sapa Allah. Maha mengetahui sapa Allah. Bimuradihi, bimuradihi kelawan perkara kang den kersakake Allah. Bimuradihi kelawan perkara kang den kersakake Allah. Bidzalika kelawan mengkono-mengkono Toha. Bidzalika kelawan mengkono-mengkono Toha. Lafat Toha niku hanya Allah yang mengetahui maksudnya. Hanya Allah lah yang mengetahui maksud daripada lafaz Toha. Mung wae ana pendapat yang mengatakan waqila inna Toha ismun min asma'i Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Khulifa minhu harfun nida. Ada yang berpendapat bahwasannya lafaz Toha itu merupakan nama dari nama-nama utusannya Allah, yaitu Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang punya gelar Toha. Hanya saja huruf nidaknya itu dibuang. Asline gelare ya Toha. Hingga ada ulama yang berpendapat bahwasannya lafaz Toha sing manggon ning surah Toha niku termasuk salah satu nama dari nama-nama utusannya Allah, yaitu Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mung wae huruf nidake dibuang, asale ya Toha. Wakila innahu fi'lu amrin. Ada yang berpendapat lafaz Toha merupakan fi'il amar, fi'il yang menunjukkan makna perintah. Wal makna to'a al-ardo fi qadamai kama'an wa asluhu Toha. Ada yang berpendapat seperti itu, yang mana maknanya menginjak bumi dengan menggunakan kedua telapak kaki secara bersamaan. Nalikane jumenengake ibadah, berdiri tegak di atas bumi, yang mana kedua telapak kakinya menginjak bumi. Ada yang berpendapat Toha itu maknanya seperti itu. Akan tetapi hakikatnya adalah a'lamu bimuradihi bidzalik. Hanya Allah yang maha mengetahui maksud daripada lafaz Toha.
ma angzalna ora nurunake sapa ingsun Allah alaika ing atase sira Al-Qur'ana ing Al-Qur'an Al-Qur'an ya Muhammadu he Muhammad litashko krana utawa drapun ya kena litashko drapun kangelan sapa sira litat taiba tegese drapun kangelan sapa sira bima kelawan perkara fa'alta kang agawe sapa sira fa'alta kang agawe sapa sira ba'da nuzulihi ing dalem sawuse tumurune Al-Qur'an min tuli qiyamika saking suwine olehe jumeneng sira di sholatil laili kelawan sholat wengi di sholatil laili kelawan sholat wengi ai khafif tegese ngentengno sira an nafsika saking awak dhewe sira illa lakin angzalnahu angin tetapine nurunake sapa ingsun Allah ing Al-Qur'an illa lakin angzalnahu angin tetapine nurunake sapa ingsun Allah ing Al-Qur'an tadzkiratan krana arai ngelingake memberikan suatu peringatan ngelekno bihi kelawan Al-Qur'an leman maring wong yakhsha kang wedi sapa man ya khofu tegese wedi sapa man Allah ing Gusti Allah wa hadhihi surah nazalat qabla islami Umar bin Khattab radhiyallahu anhu wa kanat sababan fihi ini surat ini diturunkan sebelum Islamnya sahabat Umar bin Khattab. Dengan turunnya surat ini menjadikan sababiyah keislaman daripada sahabat Umar bin Khattab. Jadi Umar bin Khattab masuk Islam setelah turunnya surat Toha. Dengan berkahnya turunnya surat Toha menjadikan sabab bahwasannya sahabat Umar bin Khattab memeluk agama Islam. Allah Subhanahu wa ta'ala tidak menurunkan Al-Qur'an ini kepada kamu wahai Muhammad supaya awakmu itu jadi masyarakat agar kamu menjadi susah. Tujuannya orang itu
Al-Quran diturunkan kepada beliau Nabi Muhammad bukan menjadikan suatu bertambahnya beban kepada Nabi Muhammad. Illa tadzkiratan, akan tetapi sebagai suatu peringatan bagi orang-orang yang takut kepada Allah, yang mana peringatannya diantaranya bagi yang tidak mau beriman kelak akan mendapatkan ancaman berupa siksa yang amat pedih. Niku peringatane. Yur bebungae kanggone sing iman bakale besok bisa manggon ning panggonan kang den kebak-kebaki kelawan kanikmatan, yaitu swarga. Itulah visi dan misi daripada Al-Quran diturunkan kepada engkau wahai Muhammad. Ora nambahi beban kanggo awakmu, ora. Sebelum surah Toha diturunkan, beliau Kanjeng Nabi sak wengi-wengi semalam suntuk selalu melakukan qiyamul lail hingga beliau Kanjeng Nabi dalam melaksanakan qiyamul lail merasa kecapean, kekeselen, merasa letih. Sekalipun beliau merasa letih, merasa capek, beliau tetap antusias, tetap bersinergi dalam menjalankan qiyamul lail, ibadah di malam hari. Hingga beliau ketika berdiri mengerjakan qiyamul lail, ibadah sholat di malam hari, salah satu dari kedua kakinya beliau angkat. Wa yaqifu ala rijlaihi. Beliau Kanjeng Nabi berdiri di atas salah satu kedua kakinya. Yang satunya diangkat mergo keju utawa mergo linu, kemudian gantian. Yang satunya diinjakkan ke bumi, yang satunya diangkat. Hingga beliau Kanjeng Nabi merasa capek, merasa letih, sekalipun beliau tetap bersemangat dalam qiyamul lail. Setelah turunnya surah Toha niki, fa'ama rohullah, Allah Subhanahu wa ta'ala memerintahkan kepada beliau Kanjeng Nabi agar bitakhfif, tidak begitu lama-lama dalam qiyamul lail, ora usah kudu sampai esok, ndak harus semalam suntuk. Silahkan qiyamul lail, jikalau sudah mencukupinya maka wayanamu, tidurlah. Kemudian ketika berdiri
pada waktu qiyamul lail, pada waktu sholat malam, tidak usah mengangkat salah satu dari kedua kakimu secara bergantian, tidak usah. Yen misale bengi kepengin qiyamul lail turu dhisik gak apa-apa, engko bengi tangi qiyamul lail. Dengan turunnya surah Toha ini hingga menjadikan ibadah itu tidak begitu berat, menjadi ringan, menjadi enteng, tidak capek, tidak letih. Dari sini kita bisa mengambil beberapa pelajaran bahwasannya qiyamul lail tidak harus dilaksanakan sawengi-wengi atau semalam suntuk, tidak perlu. Disesuaikan dengan kapasitas masing-masing. Yang penting qiyamul lail, yang penting ibadah di malam hari. Misale kapasitasnya nalika qiyamul lail sholat hajat, sholat tahajud ataupun sholat tasbih, zikiran, wis monggo. Disesuaikan dengan kapasitas masing-masing, tidak usah dipaksakan. Misalnya qiyamul lail mau dikerjakan di atas jam 12 malam, mungkin jam 1, jam 2, ya udah sebelumnya tidur dulu nggak apa-apa. Atau mungkin dikerjakan sebelum tidur. Aku nganu ora kulino, turu gasik gak kulino. Aku iku lagi iso turu di atas jam 12, sekitar jam 1, jam 2 lagi iso turu. Tak durunge iku klisikan arep turu. Hingga qiyamul lail dikerjakan sebelum nisful lail, misalnya jam 09, jam 10, jam 11, monggo mboten napa-napa. Pokok intine ngibadah di malam hari, mboten mawon. Tidak usah dipaksakan sampai subuh, sampai fajar, tidak usah dipaksakan. Disesuaikan kali kemampuannya masing-masing. Tangzilan nyatane nurunake. Tangzilan nyatane nurunake. Badalun yaiku dadi badal. Badalun yaiku dadi badal. Minal lafzi saking lafat bi fi'lihi kelawan fi'ile tangzilan. Wal aslu nazzalna tangzilan fa khulifa al fi'lu wujuban liniya badil masdari anhu fil makna wal amal. An-nasibi kang nasopake opo fi'lihi lahu maring tangzilan. Tangzilan menjadi badal dari lafat dengan fi'ilnya tangzilan tadi, yang mana fi'ilnya menasobkan pada tangzilan. Asal ini pun nazal nahu tangzilan. Nazal nahu nurunake sopo ingsun Allah ing Al-Quran tangzilan kelawan nurunake temenan asale ngoten. Kemudian fi'ilnya harus dibuang, nazalna dibuang. Dikarenakan sudah diganti oleh masdar yang berupa tangzilan kalau wau dalam maknanya dan dalam pengamalannya. Hingga tangzilan jadi badal nggih. Alasane niku wau. Asale nazal nahu tangzilan
fi'ilnya dibuang, nazalna dibuang, hingga tersisa tangzilan. Kemudian i'rabnya menjadi badal, lek maknane tangzilan nyatane nurunake temenan, benar-benar diturunkan kepada engkau wahai Muhammad. Al-Quran itu yang mana diturunkannya Al-Quran kepadamu bukan menjadikan suatu beban, melainkan sebagai peringatan bagi orang-orang yang takut kepada Allah. Mimman saking uang, mimman saking uang, mimman saking zat. Maksudnya niku Allah dengan maknane zat mawon. Mimman saking zat. Siapakah yang menurunkan Al-Qur'an? Mimman saking zat. Khalaqa kang dadekake sapa man al-ardo ing bumi, wasamawati lan pira-pira langit. Al-Qur'an itu diturunkan oleh Tuhan yang menciptakan bumi dan langit. Al-ula kang pira-pira luhur, yang maha tinggi. Atau yang mulia. Jam'u ulyan, yaitu jama'i lafadz ulyan. Al-ula merupakan lafadz yang bentuknya jamak. Kemudian mufradnya adalah ulyan. Nek ula berarti piro-piro, luhur ngoten. Nek ulyan luhur. Kakubro, ayat lafadz kubro, wa kubaru lan lafadz kubaru. Al-Qur'anul Karim diturunkan kepada beliau Nabi Muhammad. Yang menurunkan Al-Qur'an adalah Tuhan yang menciptakan langit dan bumi yang tinggi, yang maha luhur, yang maha tinggi. Menyikapi langit dan bumi. Pada ayat ini Allah berfirman al-ardo. Bentuknya mufrad, bentuknya satu. Kemudian Allah berfirman dalam ayat ini wasamawati, beberapa langit yang mana jumlahnya adalah 7 lapis, sedangkan bumi sebetulnya juga 7 lapis, sama dengan langit. Tapi kenapa firman Allah dalam ayat ini berbentuk mufrad, padahal bumi ku ya lapis pitu, padha karo langit lapis pitu. Alasannya mergo bahan baku daripada bumi itu sama, podo-podo kacetak saka lemah. Bedane kali langit, enek sing saka emas, enek sing saka perak, ana sing saka gelembung air dan lain sebagainya. Materialnya berbeda-beda, mulai dari langit lapis 1 sampai lapis 7. Tapi nek bumi mulai dari lapis 1 sampai lapis 7 bahannya sama, materialnya sama. Hingga Allah ketika berfirman berbentuk lafadz yang mufrad, bukan wal ardina atau wal arduna, mboten, wal ardo ngoten. Iku alasannya. Disebutkan dalam sebuah hadis ya,
dalam sebuah hadis disebutkan, yang mana ini merupakan hadis yang otoritasnya sahih atau valid. Kemudian dalam hadis yang disahihkan oleh Imam Tirmidzi dan juga perawi lainnya disebutkan bahwasanya ketebalan setiap langit itu sama dengan perjalanan 500 tahun. Sebagaimana seseorang yang membuat bangunan bertingkat, biasanya kan napa niku ana dek nggih nek ngarani. Napa? Dek. Tiap tingkat niku ana deke. Setiap dek itu ketebalannya kan disesuaikan dengan ketinggian daripada bangunan itu. Misalnya tingkat telu misalnya, deke itu tebale kira 5 cm apa 10 cm misalnya. Kemudian langit yang terdiri dari 7 lapis, setiap satu lapis ketebalannya kalau diukur sama halnya dengan perjalanan 500 tahun. Misalnya ono wong mlaku sikil selama 500 tahun. Kira-kira jarak yang ditempuh itu berapa juta kilo misalnya, atau berapa miliar kilo. Misalnya ngoten nggih. Misalnya mawon 1 miliar kilo misalnya perjalanan manusia selama 500 tahun. Berarti deke langit, kandele langit sak monten niku. Niku kandele lho. Kemudian jarak antara langit satu dan langit yang lainnya sama dengan perjalanan 500 tahun pula. Biasanya nih bangunan bertingkat antara tingkat 1 dan 2 paling-paling pinten meter? Sekawan apa 3? 3 nggih biasanya 3. Namung 3 meter. Nah, ini jarak antara tingkat 1 dan tingkat 2. Ruangannya kan sak monten dukure. Mung 3 meter. Sedangkan antara langit satu dengan langit yang lainnya jaraknya itu diperkirakan perjalanan 500 tahun. Misalnya di arah-arah itu jarak tempuh 1 miliar kilo misalnya, berarti yo sak monten iku jarak. Yaiku tingkat 7, lapis 7. Wis cara mbayang wis gak teko angen-angen iki. Tapi yang jelas apa yang telah diciptakan oleh Allah gambarannya seperti itu. Menyikapi fadilah daripada surah Toha, kalau tidak salah di kapan niko sampun kula tuturke setunggal tasik wonten lintune. Khasiatipun surah Toha, khasiatnya surat Toha. Ketika surat Toha ditulis pada kain sutra yang berwarna hijau kemudian digembel napa dibawa teman, kemudian dibawa. Jikalau nanti dipakai untuk melamar seseorang yang dikehendaki, biasanya sing lamar kan wong lanang nggih. Jikalau nanti dibawa untuk melamar seorang perempuan atau mungkin istilahnya nontoni, insya Allah anggenipun nontoni, anggenipun lamar
tujuan nikah bakal disetujoni karo keluargane uga karo calon mantene. Misale badhe nglamar fulanah, ana wong lanang badhe nglamar fulanah. Nalika arep budal nglamar iku nggawa gembolan sing isine tulisan surah Toha. Insyaallah lamarane bakal ditampa. Bocahe ya nampa, keluargane ya nampa. Carane surat Toha kala wau ditulis nang kain sutra sing rupane ijo. Nek misale dadi masyakot, Pak. Kain sutra niku nggih awis regine misale ngoten nggih. Upami digantos kalih kain lintu, nggih mboten napa-napa yen misale ngrasa masyakot. Atau mungkin diganti dengan yang lainnya, kertas misalnya, Pak, kula niki tiyang sing pas-pasan, tiyang sing sekeng misalnya, mboten gadah yotroi, badhe tumbas kain. Lah niki pripun upami ditulis wonten kertas ngoten. Wis mboten napa-napa, wis penting ditulis ngoten mawon. Ditulis. Terus engko disaki, terus budal ngelamar. Utawa kanggo ngelamar pekerjaan nggih nggih. Disaki damel ngelamar pekerjaan. Insyaallah mengki hasil maksud tujuannya akan tercapai. Surat Toha ditulis dengan sempurna nggih, mulai awal sampai akhir ditulis. Dene mengko kathah sing betahke sak dibare nulis di scanner mboten napa-napa nggih. Di fotokopi tidak masalah. Dek menawa sak wayah-wayah sapa-sapa sing butuhke kan bisa instan, ora ngenteni. Wis langsung ready, langsung tersedia. Kanggone dandan-dandan niku nek saged bedahe nggih gembol niki, misale bantu sinten ngoten, mengki didobeli jagone kan ngesaki niku, terus dandane nggih ayo mas nontoni bareng karo aku kono omahe, engko keluargane kono tak ketiki dhisik kira-kira kapan dinane, kapan wektune. Oh nggih Bu misale. Insyaallah mengki napa sing dadi tujuane bakal tercapai. Jur sak teruse surat Toha anggadai faedah, punya fadilah. Yen misale surah Toha niku ditulis njur digawe atau digembol kanggone para pejuang, misale tentara atau aparat negara lah wis ngono wae, ora kok kudu tentara. Insyaallah nalikane ana huru-hara misale pertempuran, tiang sing gembel tulisan surah Toha kala wau boten mempan gaman. Nah niki kanggone para pejuang nggih. Aparat negara wis ngono wae. Iki niki damel gembolan pejuang-pejuang niku. Ben aman nalika menjalankan tugas. Atau mungkin mengamankan keributan. Berarti kan nggih panggah aparat nggih. Ada keributan di suatu tempat. Kemudian situasinya sangat berbahaya. Jikalau nanti
pihak yang berwajib nggawa gembolan surah Toha, maka akan dengan mudah membubarkan keributan itu. Atau mungkin orang-orang biasa seperti kita ini tahu ada anak muda yang sedang ribut berkelahi, kita mau melerainya, nggawa gembolan niku wis to mengki lak manut buyar. Tak terusé ketika surat Toha ditulis pada sebuah kertas, kemudian disiram dengan air panas. Setelah itu ditambah lagi dengan air secukupnya biar enggak terlalu panas dan anget. Jur sak terusé digawe adus kanggone wong lanang sing duda, kanggone wong wadon sing rondo, mongko bakale ndang cepet petuk judune. Misalnya banyu panas niku setunggal timbo. Nah niku surah Tohane dicemplungi teng mriku. Mantur ngoten ditambahi banyu adem nggih. Mungkin lek gak ditambahi ya melocot nggih adus. Ditambahi banyu adem sekirane anget apa piye terus dinggo adus keramas. Kanggone duda rondo niku sing kepengin omah-omah malih, Pak insyaallah ndang petuk judune utawa kanggone sing isih legan, sing isih jaga, sing isih prawan. Iki saged. Wis ngene Mas, pripun Mbak Yu, dandane wedok misalnya, pripun Mbak Yu, iki surah Toha iki kumen banyu panas, kok nggih adus keramas. Nah, mariku ya engko ngenteni komando panggon aku, oleh enek dagangan sama tak kabari. Oh nggih. Bilalah enek dagangan digatukne, mengki didobeli malah sae. Bar adus niku terus didobeli nggawa gembolan surat Toha. Mungkin luwih ampuh malih. Insyaallah mengki kejaba ndang petuk judune nalika nontoni, nalika nglamar ditampa karo bocah ya ditampa kalih keluarga. Walaupun masih banyak lagi, di antaranya fadilah surah Toha nggih ngoten niku wae. Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa wallahu a'lam.